Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles. Mateo Castro. 翻个帮去。 Ahora cuál es? Pero canto vais ahora? Martín está calentiño. Chaval. Sabela, pois ahora va Leire, Lola e despois va Sabela e Candela. O sea, la podes preparar ya. Claro, claro, que vaya. Ya, pero. Pero ya. Mira, Es que non sei. Ahora va Sabela e Candela. No, pero eso semifinal xa se ha hecho. No, ya, eso estaba atrás. Vamos pa alí, pa. Sabela e Candela, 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 Candela. No, ya. Venga. Vale. Tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kata Benxamín masculino. Moi boas tardes, chicos. Moi boas tardes. Moi boas tardes. Moi boas tardes. Moi boas tardes. Bueno, primeiro gustaríame darvos a noraboa Son Lorenzo. Aos catro por conseguir estas super medallas e por facer tan ben as katas. Contábeme cal é o voso nome e cal é o voso club. Yo me llamo Oliver. Voy. Leo Martínez Fraga. Diego Lamas Méndez. Bueno, chicos, que tal o pasaches hoxe facendo as katas aquí no campeonato? Moi ben. Genial. Moi ben. Genial. Estabades moi nerviosos antes de salir a competir? Sí. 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 Bastantes nervios por aquí, eh? E cal foi a kata que mellor vos saliu? Dan Dan. Shirai Shodan. Dan Dan. Xenial, chicos. Pois xa por último, a quen lle queredes dedicar esta medalla? A Carlos. Aos meus amigos. A mi hermana. A miña man. Xenial, pois dende aquí para todos eles que seguro que nos están vendo dende casa. Moitas grazas pola vosa entrevista e ata a próxima. Chao. Bye bye. Hasta logo. Desempeña a patada, vale? Sí, e o demais despois. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas competidoras medallistas na categoría de kata Benxamín femenino. Moi boas tardes, chicas. Hola. Boas tardes. Bueno, primeiro gustaríame darvos a noraboa aos tres por facer tan ben as catas e conseguir estas supermedallas. Contádeme cal é o voso nome e cal é o voso club. Gala. Aquel río. Siján. Alma en Siján. Bueno, chicas, que tal o pasaches hoxe facendo as catas? Moi ben. Moi ben. Moi ben. Cal foi a cata que mellor vos saliu hoxe? Pinan Godan. Pinan Sandan. E Pinan Shodan. Xenial E contádeme, estabades moi nerviosos antes de sair a competir? Sí, un pouco. Sí. Sí. Bueno, chicas, e que foi o que máis vos gustou deste campeonato? Pasalo ben. Pasalo ben. Pasalo ben. Por suposto, o máis importante é sempre disfrutar e pasalo ben. Pois nada, chicas, xa para rematar, a que lle queredes dedicar esta medalla? Ao meu club, á miña familia, ao meu primo Santi que me estuvo apoiando moito. A mi familia e a mi Si falla, lo aprovechamos. A meu club e a mi familia. Xenial, pois dende aquí para todos eles que seguro que nos están vendo dende casa. Moitas grazas pola entrevista e ata a próxima. Chao. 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 ¡Eso! Era buenísima, Lucas, un poquito antes. Tienes que tirarlo un poquito antes. Dale la distancia. Estás muy cerca, estás muy cerca. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos co noso medallista de prata na categoría de kata Benxamín masculino avanzado. Moi boas tardes. Hola. Bueno, primeiro, darche a noraboa por conseguir esa supermedalla e por facer tan ben as katas. Bueno. Contanos, cal é o teu nome e cal é o teu club? O meu club é el Karate Xinzo e o meu nome é José Mauro. Bueno, Mauro, contanos, como pasache hoxe aquí facendo as katas? Haciendo Janidan. Facendo Heian Nidan, xenial, e pasáchelo ben? Sí. Estabas moi nervioso antes de salir a competir? Nada nervioso, sí señor, como ten que ser. E que foi o que máis che gustou do campeonato? As medallas. Xenial. Bueno, pois xa por último, dime a quen lle queres dedicar esta supermedalla. A mi club, a mis senseis e a mi familia. Xenial, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e ata a próxima. Chao. A ver, haremos Ya, vamos Serafín, ya. Lucas, que puedes, ¿eh? Tienes que aprovecharlo. Esa. Lucas, hai que cortarlo abajo. Vamos. Vamos. Esa. Vamos, vamos, vamos. Diego 28. Da la mano ahí. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de kata Benxamín femenino. Moi boas tardes, chicas. Boas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Bueno, o primeiro gustaríame darvos a noraboa ás catro por facer tan ben as katas e conseguir estas super medallas tan chulas. Contádeme cal é o voso nome e de que club vides. Del Club de Nerea, me llamo Rocío. La misma que mi hermana. Asián Blanco. Mi club es Anastasia. Sí. Xa. Lucía. Xenial. Bueno, chicas, como pasaches hoxe facendo as catas? Foi divertido? Bien. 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 Máis menos 2 minutos. Estabades moi nerviosas antes de salir a competir? Sí. Sí. Vamos a meter blanco claro, vale? Un pouco. Sí. Sí, porque Bueno, e que foi o que máis vos gustou deste campeonato? El gato karateca. El gato karateca. Carai, michiño. E por aquí? El karate. Menos de 45. O michiño. O michiño, pasámoslo todo xenial co michiño, verdad? Sí. Bueno, chicas, pois a quen lle queredes dedicar esta medalla? He dicho. A mami. A mami e a papi. A papá e a mamá. A mamá e a papá. Xenial, pois dende aquí para todos eses papis e esas mamis que nos traen sempre aos campeonatos e seguro que nos están vendo. Moitas grazas pola entrevista, chicas, e ata a próxima. Chao. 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 Es final. No, no es final. La final es después. Esta no es final. Siguiente combate. Amarillo, Lucas Pérez y rojo, ¿vale? Pues es lo siguiente. Ya. Enzo Lorenzo. Está, verdad? Vale, despois volvemos ás 2 e a la final. Primero unha ronda? Sí, ya. Las 2 da mitad, directo. Interfaz. Levanta la mano. Tienes tiempo, tienes tiempo. ¡Tiempo! Sí, no, va así, va a verlo. A Coto, aquí. Y Valentina aquí. Esa está. Ya, Serafina. Sí. Es levantado y Avanzado. ¡Tiempo! Serafín, para. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coa nosa medallista de ouro na categoría de kata infantil femenino avanzado. Moi boas tardes. Moi boas tardes. Bueno, cóntanos, cal é o teu nome e cal é o teu club? Ariadna Álvarez Guadarrama, do Club Gin Sports. Bueno, Ariadna, como te atopache nesta primeira fase da Liga Galega de Karate? Cales foron as túas sensacións? Nervios. Nervios, un pouquiño de nervios. E que tal, como che saíron estas katas o día de hoxe? Me saleron algunhas mellor que as que outras. E cal crees que foi a que mellor che saíu? Todas. Todas che saíron super ben? Bueno, pois mellor. E que foi o que máis che gustou deste campeonato? Participar, disfrutar e nada máis. E listo, e ben nos chega. Bueno, Ariadna, e cóntanos, cales son os teus obxectivos, que é o que queres conseguir neste próximo ano no karate? En que en el Campeonato de Galicia ou pois ser campeona de España. Ser campeona de España, bueno. Con todos os entrenamentos que levamos, seguro que consigues. Bueno, Ari, pois xa por último, a quen lle queres dedicar esta medalla? Se la dedico a mi familia, a mis amigos y amigas, a mi padre, que es mi entrenador también, a mi madre, que está haciendo el máster, a ti y a mis abuelos y a mi club. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola túa entrevista e ata a próxima. Ata a próxima. Están aquí. Cuando sea, me avisa una, ¿vale? Atrás. Cuando diga que va a tocar, ella se queda aquí, no te preocupes. Espera, espera, Lucas. problema es que yo le haya dado gato. ¿Qué está pidiendo? El peto, ¿qué pides? No, eso no es así. En el video review se pide video review y se revisa cada acción. Ah, vale. Eso no es mi labor, eso es el Aquí lo tenéis. de hace 2 años. Ahora también se dice qué pide. Si hay acción, se da. La de mal Pues tenéis que ver. E vese alí. No, lo veis ahí. Emma, ven acá. Gracias. Sí, pero como muy tranquila. Primero es justo esa es la acción. No hace falta que es clave no es punto, no. Haces la pantallita otra vez. Espera. Demasiada tensión en mi cuerpo. ¿A quién pensáis que va? A esta. Esta, después a esta. Pero la importante es esta. Sí, le das a esta y luego. Para outra, porque el Loredo con as magdalenitas está loca. A Gael Gómez y Diego Benlloch. Valle dar a man. Y después vamos con las hermanas. Después de eso. ¿Qué diferencia el siguiente? Esta diferencia é No, contesta. Mira, yo estoy viendo cómo la mesa se está empezando a levantar. No, nosotros podemos ir. Sí. Oye, ¿qué pasa? Eso se apagou. Ai, menos mal. Muévelo, Gael. Muévete, Gael, por el lado. Sí, mira cuando venga. Cuando venga. Cuando venga, Gael. Mete. Gael, metralleta, metralleta. Amague, Gael. Otra, Gael, sigue. No, tiempo. Sigamos. Bueno, yo me quedo con ellos. Le voy a decir si me dejan de pie en el medio. Bueno, o la que la queráis. Tenemos dos factores, Fabio y yo. Física. Ay, Andrea. Pero después cuando vayas a contra voy como así. Ahora me quedo así. Sara pide música porque se duerme y después. Y lo digo para los dos, para que trabajéis. En el último. No os matad, que sois hermanas. ¿Eh? A eso, trabajar. Metralleta, Gael. Era último. Pesca. Gael. Tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de kata femenino alevín iniciación. Moi boas tardes, chicas. Boas tardes. Bueno, primeiro gustaríame darvos a noraboa ás tres por facer tan ben as katas e por conseguir estas medallas. Contádeme, cal é o voso nome e cal é o voso club? Sofía Dacosta. Inés. Andrea e León Pai. Bueno, chicas, contádeme, que tal o pasaches hoxe facendo as katas? Estabades moi nerviosas? No. Xenial, pois así dá gusto, sen nervios e indo tranquilas. E cal credes que foi a kata que mellor vos saíu? Pidan Sandan. Pidan Nidan. Pidan Sandan. Xenial. Bueno, chicas, e que foi o que máis vos gustou de vir a este campeonato? Pasármelo tan bien. Pasármelo tan bien y ganar. Competir y pasármelo bien. Xenial. Bueno, pois xa por último, contádeme, a quen lle queredes dedicar esta medalla? A mi hermana. A mi hermano y a mi hermana. A mis padres. Xenial, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e ata a próxima. Chao. Chao. Vale, escuchad. Al acabar el combate, os cambiad las posiciones. Azul por aquí, rojo por aquí. No le digo que ya os vale el sitio, mira, son iguales. No os vale. Ahora, Gael. Os cambiáis las posiciones y os cambiáis el nombre. Rápido, Gael, ya. Otra, Gael. Chula, chula. Gael, a la cabeza rápido. A la cabeza rápido. Bien, Gael, bien competido. Hala. Rojo, derecha. Azul, izquierda. Ahora ¿cómo se llama este grupo? Carla y Carmen. Sí. Arriba de todo. Y gemelas. Menos mal que van de distinto color. Y esta se cuadra bien, porque una empezó el año pasado y esta es. Entonces una es blanco y otro blanco amarillo. Pero después las otras las tengo todas del mismo quinto. Diego, Diego, a él aún le falta una vez. ¿Cómo? A él aún le falta una por medio. No, de allí no tienen nada. No voy a escoger. Desde ahí hay que entrar con la técnica. Venga, moto, adelante y atrás. Y desde ahí, venga, adentro. A ver quién ataca. Más fuerte. Venga, con desplazamiento. Hay que saltar para adelante. Venga, hay más técnicas, saco y entro. Fuerte esa. Mira, Carla, un poco más fuerte esa, que esa entra. Mira, adentro. Vea, Joy. No, è play, è un drop. Vea, rápido. A cambiarse posiciones, empate. Primer duelo de hermanas, empate. Ahora. categoría de kata alevín masculino iniciación. Moi bos días, chicos. Hola. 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 Bueno, chicos, o primeiro gustaríame darvos a noraboa por conseguir estas medallas e por facer tan ben as katas. Gracias. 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 Contádeme, cal é o voso nome e de que club vides? Yo soy Juan y mi club. Bueno, no me acuerdo. Mario. Soy Mario. Alfredo. Izan. Bueno, chicos, contádeme, como vos atopaches hoxe facendo as katas? Estabades moi nerviosos? Sí. No. Muy grandioso. Sí. E cal foi a kata que mellor vos saliu? La primera. La última. La última. Todas. Todas, genial. E que foi o que máis vos gustou deste campeonato? La primera porque me dio tres banderas. A mí la primera porque me dio tres banderas. Genial. E que foi o que máis vos gustou de vir hoxe aquí a competir? ¡Todo! Que pasé a la última ronda. Que tener mucho esfuerzo y estar con los de nuestro club y feliz, ser feliz. Ganei todas facendo o meu esforzo, practicando todas as veces e cando me mandaron e estaba facendo moito caso e con toda a miña concentración xa logrei quedar de primeiro. Genial. Pois a que lle queredes dedicar esta medalla, chicos? Eh? Mamá, papá y a todos. Estamos preparadas? A mi familia. A mi papá y a mi abuelo que está en el cielo. A mi familia, a mi abuelo, a mi abuela, a mi abuelo y a mi abuelo, mi abuela, y a mis entrenadores y a mi hermano. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e ata a próxima. De nada. De nada. De nada. De nada. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de kata infantil femenino iniciación. Moi boas tardes, chicas. Hola. Boas. Bueno, primeiro gustaríame darvos a noraboa por conseguir estas medallas por facer tan ben as katas. Grazas. Gracias. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Eu chámome Lucía e son do club da Jancai. Eu chámome Elena e veño do Xajá. Bueno, chicas, contádeme un pouquiño como vos atopaches hoxe facendo as katas. Estabades moi nerviosas? Sí, moi nerviosas. Un pouco. Un pouquiño. E bueno, cal foi a kata que mellor vos saíu de todas as que fixeches? A Xodan. Pinan Nidan. Genial. E que foi o que máis vos gustou de vir hoxe aquí a competir? A animación e pasar as rondas. Subir ao podio. Competir y pasar las rondas. Genial. E gustaríavos voltar aquí a competir outro día? Sí. Sí. Sí? Genial, chicas. Bueno, pois xa por último, a quen lle queres dedicar esta medalla? A miña familia, os meus amigos e o meu club por animarme tanto. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e ata a próxima. Ata a próxima. Ata a próxima. Ahí. Sigue. Amaga, guardia alta, ahí. Esa man así. Sigue. 2 segundos. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coa nosa medallista de prata na categoría de kumite femenino alevín menos de 26 kilos. Moi boas tardes. Moi boas tardes. Cóntanos, cal é o teu nome e cal é o teu club? Eu chámome Vera e o meu club é o Docodó. Bueno, Vera, como te atopaches nos combates de hoxe? Estabas moi nerviosa? Non, estaba un pouquiño nerviosa. Solo un pouquiño, bueno. E que tal te saíron eses combates? Eu creo que ben. Xenial, para conseguir esta medalla seguro que super ben, verdad? Sí. E que foi o que máis te gustou deste campeonato? Estar cos meus amigos e que a xente que estaba véndome que me apoiara. Xenial. Pois xa por último, a quen lle queres dedicar esta medalla? A miña familia, ao meu club, aos meus entrenadores a Quique e a Fanny, a Alba e por especial a Alba e ao meu irmán Mateo. Xenial, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola túa entrevista e ata a próxima. Chao, ata a próxima. Salta al pecho. Salto. Salta adelante atrás. Desde ahí, venga adentro. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos competidores medallistas na categoría de kumite infantil masculino menos de 35 kilos. Moi boas tardes, chicos. Moi boas tardes. Hola. Hola. Bueno, primeiro, gustaríame darvos a noraboa por facer tan ben estes combates e conseguir estas medallas. Contádeme, cal é o voso nome e de que club vides? Eu chámome Aarón González e veño do Karate do Carballo. Mi nombre es Martín y vengo de Club Banco, del Club Valga. Chámome Enzo Lorenzo e veño do Acai Río. De rojo. Soy Lucas Aucho Maya Pernas y vengo del club. Bueno, chicos, como vos atopaches nos combates de hoxe? Estabades moi nerviosos? No, non moito. Sí, algo así. Normal. Non moito. Bueno, xenial. E que foi o que máis vos gustou deste campeonato? Non sei, ganar, non sei, ganar. El kata, supoño. Que estrenaba novo coche. Poder competir e divertirme. Xenial, chicos, pois xa para rematar, a quen lle queredes dedicar esta medalla? Quero dedicar a nosa amiga Pilar, a meu tío e ao meu tío Pepe e a miña familia. Para mi familia y mis profesoras y mis compañeros. Meu pai e miña nai, aos compañeiros do club, ao entrenador e ao novo coach. A toda a miña familia e aos coaches por axudarme en todo este campeonato. Xenial, chicos. Pois moitísimas grazas pola vosa entrevista e vémonos na próxima. Moitas gracias. Gracias. Adiós, gracias. Chao, gracias. Atento, que viene. Atento que viene, Jorge. Págale, págale. Jorge. Se elimina a xornada para a categoría de mozos e seniors. Si forma do club categoría de mozos e seniors, pasan á mesa central. Ven aquí. Peleando o exemplar 64. Peleando ao infantil. Peleando o futsal. O futsal. La manga diferente del puño. Con el puño, Jorge. Con el puño. Bien. Sigue. No desconectes. Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles